El mecanizado CNC de 5 ejes es un proceso avanzado donde la herramienta o la pieza se mueven en 5 ejes simultáneos, permitiendo fabricar geometrías muy complejas con alta precisión y en menos montajes. ¿Cuáles son los 5 ejes? X, Y y Z movimientos lineales. A y B o A y C ejes rotativos. Tipos de máquinas de 5 ejes. 4 ejes simultáneos. 3 ejes y 2 ejes. Posicional. ¿Cuál es tu CNC favorito?